hérna á götu Moskvuborgar í vikunni? Hvað sagði hann kabinn? Herri, hann var bara ánægður með þetta. Við stoppuðum hann þarna hjá Rauða torginu þar sem að sko eru margir skúrar af fjölmiðladóti og greip hann: "Oi, Mr. Lineker, what do you think about Iceland's chances?" Hann var bara í góðum gír sko. Hann sagði, þú veist, náttúrulega frasan sinn bara: "It's football, anything can happen." Hvernig heldur þú að þetta fari í dag? Ég held að við vinnum þetta 2-0. Hver skorar? Gylfi og Birki Bjarna. Viltu fara langt í þessu móti? Já, já, við bara förum eitthvað í úrslitakeppnina. Engar áhyggjur af Messi? Það eru áhyggjur en sko, ég treysti Ragga svo vel. Hann er úr Árbænum, hann á eftir að læsa þessu sko. Hvernig finnst þetta mikið verið í borginni? Þið klæddur í Íslands treyju og Íslingar veika mikla athygli? Við komum hérna í borginna í hádeginu á fimmtudaginn og það er bara búið að vera mjög vel tekið á móti manni allstaðar. Það er búið að vera fullt af þjóðurnum sem beðið mann: "Hey, getið þið verið með á mynd, bara gaman að hitta Íslendinga," og takið hendina á manni og bara: "Gaman að hitta ykkur, gangi ykkur vel," og þannig að þetta er búið að vera algjör snillt hingað til sko. Fara á fleiri netleik? Nei, ég fer bara á þennan eina og svo aftur heim. Það er leikur með KFG og mútið Augnablik sko á mánudaginn. Það má ekki missa því. Nei. Takk fyrir.